Unay-daytan ka? Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. Unay-daytan ka? Naimbag nga warasyo amin kagayem. Sakbay na, shoutout para kada Giora ken Ruth, Ben Los Banos, Rusio de la Peña ken kada kay amin, anaya tamang tartarabay iti drama tayo nga unay-daytan kaka. Kat ita, adtoy ti pakasaritaan ana pauluan. Paliwawon, dito'y drama tayo, unay-daytan kaka. Imay kamad, dito'y Barangay Hall, Belen. Apay ka di? Apapaan ngamin ni tatang ni nanang, Kap. Apayaya kami. Agim-imon ngamin ni tatang. Laklakaya rin nag-imon pailay. Ken bakit matan ni nanang mo? Apay ngay, nag-imon pailay. Bagtit nga tana, Kapitan. Iso apang nga asiyo to mayo anawaan. Mabit lang, ibaon ko di may sa tanod ni Martin. Sige, balasan ko. Ang gawid ka sa maruno ni Martin. Sigurado, Kap, Tamangan nuag din ng randa. Takasla, lumaban mo tan ni nanang. Wait. Ala, ang gawid ka, ibaon ko itamot lang titanod. Ura daytan kaka. Martin, in ka man anawan nila kay Idong. Payayakap. Anyat kayo, raramitan na. Apapaan na kanon ni bakit na ngawan gapuna. Pagtit siguro na, Kap. Agimimon. Isa mapankan. Tamang numalawanan na ni bakit paning. Lanag yun na, Kap. Sige, mapana, kintan malamdama. Itaan. Mga nagpinatay daan. Unay-daytan kaka. Dito yak manlangan nga placing. Ito gaw kondito. Dito lingat ti tricycle. Tapno di nakmakita ni Kapitan. Pala ang tubing ti apa na bakat panay. Kanlakay daw. Kasto na yung tidanag ni Kapitan. Saan damat ang kriminal? So nga tuloy ko kitday, ti boy-boyag, ti pisbaw. Salbag kilay, unay-daytan, kaka. Apaya nagsugli ka, Belen. Awan mo't mauray ko nga may aganawa ka dananang kantatang, Kap. Kano'y maon kumatan ni Martin. Awan tim imay, Kap. Nagalas na itsayan na tao. Matiplak ko yung timuging na. Itay agawid akit nakitak ditang ag-cellphone. Ang mga nag-cellphone naging gaitak, Kap. Salbag daytan na tao. Ang uray ka man tabiro kak dito compound. Tiplakak na dyan nukunak tiplakak. Paliwawa nga tao. Unay-daytan, kaka. Urayan niyo pala asakti o may mga nawa ka na kayo. Kas kay Laubing. Awan manak na kamiyaw. Sigama tidong. San mo nga papahan siya sa awam. San mo adangran ta makasuwan ka no aramidam layta. Ket no lalaki raw, Kapitan. Di nakman pardayaan ta sa anak akasta. Si kaa siguro. Pagkunaam, alalaki ron ni bakit mo. Ket bakit ang langarunan. Nagragsak ang magisang sango kanipol daw. Imbag kumaano jak amaw ang nagkurso na da idinipol do kinkwana. Apayaya, tanay na palabas tilaglagi pamidong. Dayta, timang alyakan ka. Dayta, timang sulisog kan kang agbasol. Nasingpet ni bakit mo. Nanakam abakad. Isa di mo pag-imunan na awatam. Tinakmet ngaminan ay ayatan, Kapitan. Kasanong amam.
Una, di nakmatan pampansinan. What? Apay ngamin, di mo pampansinan, panay. Kano nagadumo ngamin ti pakakumikuman, kapitan. Uray kumamaano tumulong tapno malpas dagiti trabaho. Basol mo mo't gaya mi daw. Maminsan kaya diswam ni bakit mo tas siya kung ti mangintarumkin ka. Nawatam, salbag ka. Ay unay daytan ka. Kap, imaya kundi ti balayo. Tawan kayo mo ti barangay hall. Rumwara ko man, napagisumat nga na ka. Apayaya, Ni Nana Bistra. Aladan na kanon di pagpagnaame. Kasano kami ngay no kastataramidan na, Kap. ala, bayam tabilinag day dwa kagawad. Adang ganda ti parikot mo. Kantulungan na kay ti day tabanag. Agyaman na, Kap. Ang mga nudidak ipangag no siyaklaan ti makisao kadakwada. Sana si ka ti makisao kadakwada. Siyak, awaga kida. Tatamingan da ti parikot mo. Kaano ngay, Kap? Ita na. O sige, mapan ka ni di barangay, besi ako na'y. Napatag nga official business ti tamingag. Awagan yung arudan, Kap, dagiti kagawad yo. Owen, sige, mapan ka ni di barangay hall. Darasag. Unay day tangka ka. Ni, adamot nga agpayso dua a kagawad ditoy. Da kagawad ni Store ken kagawad Rome. Nakatugaw day ti sango ti lamisaan. Agpapada kami nga agtugaw ken ag cellphone. Agtugawak ki di mutten ditoy. Di damot agtagtagari. Ag cellphone damot adwa. Ay, excuse me kagawad. Da kayo kaditi mang taming iti parikot ko. Ni Kapitan Town, iso ti Kapitan. Kunakno da kayo. Saan? Ni Kapitan timang taming di parikot mo. Iso ayo Raymond. Addan samot pakakumikuman na. Talaga ganda. Sa mabayagan day jay. Agsublikan taon ito maminsan. Ay, sana kagawad. Masapol ang mataming ti parikot me. Tama nga no alada nun ni Nana Bistra ti pagnaan me. Saan na mabaling aladan? Nawanan ti sa balya pag nanti tao. Apay nagbuakaw mo tanday tabakat. Di palakit. Ay na, makasawak maranit ti may contract ti pagayran ti Diyos. Kala. Ano sa mon? Nurayan ni Kapitan. Uwe, anda ka manan Belen. Uwan, Kap. Awang mo't tinapasamak idi kalman dito'y barangay hall. Kanya di kaya't masawan. Inururay kayo ti kagudwat aldaw. Di kay mo't imay. Kat no napanak iti bagyo for official business. Iso nga rod nga na iti kagawan. Ta iso na timang taming karag iti addan parikot. Tinawagak di dua kagawan namang taming iti parikot mo. Apay linay may. Adda mo ti barangay hall, Kap. Kaya, anyat ko na ngay. Urayan kayo kano. Nay, apay ngay, adi na ka kinasao, may papaniti parikot mo. Anyalangan ngay, tinararamid na. Diyak mo, Kap. Oh, sekretary, anya tinaramid na itidwa kagawa di kalman. Apay adi na tinaming ti parikot ni Belen. Imay dangag paiso, Kap. Nagsasango damat di talamisaan. Nagsasango da talo kadabilen. Ngem awan mo tinagarian. Anya, Magsiselfon damat. ha? Ururayot nga rod no itakil dan jay parikot ni Belen. Ngem awan mo tinagtimag kadakwada. Nagpaliwawang matan ng iti salbag. Madanog kung sa idan lukas lang. Alala, sige. Ibagamon amin kanyak tinapasamak. No, apaya kayat ni bakat Bistra apol na tantindalan yaw. Unay day tankaka. Anyat serbiyo kakagawan. Awan pa'y tinong palyo karang tibilin ko.
Kaya mo mingamin kap, kat umay kayo matlang. So, narigat mata, no may pasan na kayo. Kababain mata. Nagpaliwawang kayo matan. Intawag ko at amingin nyo ti parikot ni Belen na the official business me kakapitan. Nagmiminut taling kayo matgayam. Hindi tangka ka. Kwa, kapitan. Ala, mapan kayo ijayan da Belen. Takitaan nyo no inalada ng libakat bistra. Paikat yaw. Ibagayo, o sana mabalin at bayam da Belen. Isa masapul nga anda pag naanda. No nga hindi na kayat, kap. Ibagayo, tamay dito. Timbag na nasabat na kayo, manong bistra. Apay aya? Ada ito yung ayuda. Awan, ngam napatag ti bagami. May papaniti alad binang pulat yun ti pagnandabilin kan ti pamilya na. Imbag tempal lagi piyaw. Ibagayo man kinibilin, ta ipupuk na tipusan na. Kan manok na, tapnusan da sumrek iti naladak. Sige manang, ibagami. Managkalong tipusan na. Kan nagdadal mo dagiti manok da iti mulmula. Ibagayo itan. Uban manang, unay detan kaka. Nakaumay kayo matapo kagawad. Wala, ta napatag ti bagami kin ka. Anya ngay dayta kagawad. Apay di mamaw, bawal tinakabulas sa manok kan daddo mapayadingwan. Amok kagawad. Amom nga raw, masapul ngay kolong dagiti dingwan. Kaamok kagawad. Apay nga raw, abay-bay am tipusam ama panagkalaw di tayan dama ng bistra. Kan bay-bay am ti manok amapan agkaray-kay, karagiti mola ni bakat bistra. Ala, adayamot pusak. Awan ti pusak. Awan mo ti manok ko. Pusak kan manok ti karuba, ti mapmapan di tayan da na bistra. Anya, Unay mo daytan kaka. Nakasawi matlay ni Manang Bistra. awan kap. Anyat ko na ngay, may papaniti alad. Jay, alad dakit, balbal na siwan ti pusak kan manaw. Awan bibiyang ko di tapusa kan manok may bagbagam. Tinay kabil nga alad ti bagbagak sa bagka. Isumat ko mati bagami kap. Ngam, andamat ngamin parikot ni manang bistra. May papaniti dingwan ni Belen. Day takad iti makagapo, ngay naladan lang ti pagnanda. Mabali na kasta, kap. Ta, pirmi alok na, karagiti dingwan na bolos, nga agdadaal. Akin dingwin aya, di bagbagadang agdaraal. Ni karo Belen. Ngam, dinamag ko ka ni Belen. Awan ka numat, pusa kan manok na. Isa, pimanaw kami na. Ang nakita mo ka di, no nag-aala din. Ay, yak napansain, kap. Alya, kat no day jay tilang ibaw na kada kayo adwa. Dua nga ulo, awan nakapanunot iti day taabilin ka. Wala, ang ngarangaritak manan kada kayo paliwaw nga bilbilinan. Sa mahali, tinang ibaw na kada kayo, sa bali ba tinararamin yaw. Ag-meeting tayo man. Unay daytan kaka. Na kayo paliwawan. No awan na tati pa nagbalbaliw yaw. Ag-ikat kayo aminan. Na mga pointarak iti kasukat yaw. Asinaw, kap. No asino nagiti paliwawang kinsadot ka na kayo. Saan nyo na baybayagan? Tumpuak kayon. Sakbayasak ni mangitapwak ka na kayo. Ha? Awan pa'y dengdengkin nyo na saok. Ultimo group chat. Awan mangyakas-kasaw. Di nyo pala'y bagano kaya't dako na sukatan tag sisinukat tayo ni tipwesto. Ha? Da kayo adwa paliwaway. Ilaw-lawag yung man no apay adidak ipangpangag. Padakadigurayo kanyak. Ano niya? No, siya, kap. Akit. Kuwang amin. Jay, kwa. Ay, sorry lang, kap. Apay, awan malagip mo ngay palusot. Iso anag sorry kalangan. No siyak tiyag susweldo, ag trabaho ak. Mabayinak nga awat latan iti sweldo,
Ngawan mo't nasayat nga raramidag. Uri na iti paliwawag at tanod. Agpapada kayon a paliwawag. Awan pa'y nasayat ka na kayo. Raraaman da kayo na iti bumarangay ng paliwawag kayo magkayam. Ayan tirpro payo, salbag kayo. Nusak dayta, awan ropak ngay sarang ko, panag tinangibonos kanyak. Di paramin amin kanyak tamay may satibagit. Isu nga road nga da kayo akakagawad kas kadatanod na tumulong kayo man para ti pagsayatan. Sana dahi talag selpon dita kas naubing. Jaske. Ala. Agtima kayo man. Siyak akap. Ang kidrawak langan iti pasensya. Santo na maulit Apolos. Nagkamali akap. Isa dispensaran da kaon. No one is perfect. Saan nyo? Apag pambarti kina imperfecto dito trabaho yo. Salbag kayo. Pagluklok sa awan na. Imbutos na kayo ti tao. Agsusweldo kayo. Iso nga aramidan nyo matipagribangan nyo. Tapnusan kayo kababain. Sorry siyak Santo na maulay. Sorry talaga. Ulitin. Diyak kayat ti paliwaway. Unay daytan kaka. Ala kakabsat a paliwawang ako na ni Kap. Isa etyo tagtrabaho tapno adda kano serbiyo ang nagpaibutos kanag iti kabaranggayan nyo. Naragsak ti bumarangay no adda panagkay saken panagtitinulong. Da kayo met a bumarangay awan agari-ari tapno awan kulo. Ta aduunay ti tamingan ti barangay officials no kasta. Ulitek, naragragsak met laeng no adda panagtitinulong. Ken ipangagyo ti ama ti barangay. Adaman wano awan gurayo tapno naannayas ti taray ti amin. Agririn nispeto kayo abu marangay ken opisyal tapno natal na ken nanayas ti taray ti biag. Ditan kagayem tinagibusan ti pakasaritaan na Pauluan. Paliwawang. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itinkay panang tarapay.